Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ажәеиԥшьаа ззылԥхо ашәарыцара аамҭа, раԥхьатәи аԥсуа афагот арҳәаҩы, анашана аамҭа, ашықәс ҿыц иасимволу аԥсыӡ хада аартра. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ақәҵарала, нанҳәа мза инаркны хәажәкыра мзынӡа ашәарыцара асезон аартуп. Ари аамҭа иалагӡаны ашәарыцацәа ирымоуп алшара аԥҟарақәа еиламгакәа ашәҟәы ҟаԥшь ианым аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рзышәарыцара. Аха иабанӡарықәныҟәо ашәарыцацәа аԥҟарақәа? Урҭ еилазгаз иарбан хьырхәроу ирзыԥшу? Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа ирҭак аҟаҵара ҳҽазԥаҳшәеит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашәарыцара пату рзақәын. Ашьабсҭа, аԥслаҳә, ақәасаб, абӷаб, абӷаџьма, абнацә, абынҽа уҳәа ашәарахқәа зегьы ирзышәарыцон. Ҳтәылаҟны нанҳәа мза анҵәамҭа инаркны хәажәкыра мзынӡа ашәарыцара азин ыҟоуп. Ари аамҭа иалагӡаны ашәҟәы ҟаԥшь ианым, еиуеиԥшым аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рзышәарыцара ҟалоит. Ари уажәы август инаркны мартынӡа ача мацара акәымкәа, хәҭа-хәҭала ишоуп, аамҭа ааиуеит, акәата аамҭа анааиуа ыҟоуп. Иара акәатала ихыркәшахоит март азы ашәарыцара аамҭа Аԥсны. Нас аӡынра ацыблықь ҳҳәоит, ацыблықь хазы аамҭа амоуп, акәата хазы аамҭа амоуп. Иара убыс абанҳәа даҽа хазы аамҭа амоуп, ақәыџьма ҳәа амоуп, егьыс убас хкы-хкыла, аамҭак-аамҭак рыла ишаны иҟоуп. Уи иҵегьы инарҭбааланы уаҩԥсы еиликаарц ауеит, абра ҳа ҳҟны аусураҿы иҳамоуп зегьы ашәҟәқәа еиқәыршәаны. Иумҳәар залшом анкьа ашәарыцацәа аԥсабара еиҳа ишеиҷаҳауаз, акыр шьыргьы имыцхәыршьон, пату ақәҵаны ажәеиԥшьаа рхәы аанрыжьуан, убри аанӡагьы ирызкын ианаамҭоу ашәарыцара. Уажәазы аиҭакрақәа рацәахеит, еиҳаракгьы ашәарыцацәа рхымҩаԥгашьаҿы, иаагозар, урҭ злашәарыцуа абџьаргьы аҽаԥсахит. Аԥҟарақәа ишырҳәо ала, арратә бџьарла ашәарыцара ҟалаӡом. Еиуеиԥшым арлашагатә маругақәа рықәырԥхо аԥсаатәқәа рыкра уҳәа. Аха арҭ аԥҟарақәа лассы инеилырго ҟалалоит. Ашьха инаамҭоу ауаҩԥсы, ажәытәнатә аахыс аԥсуа инаамҭоу дцар акәын, инаамҭоу дшәарыцар акәын, иахәҭоу иџьаԥҳаны игар акәын. Уажәы, уажәтәи аԥсҭазаара, атехника ҽакхеит, вертолиотла ианцо ыҟоуп, машьына дуқәа рыла ианцо ыҟоуп, хыблак инеиуа амашьынақәа цәырҵит, абџьарқәа хаз-хазы иҟалеит. Убри шьоукы-шьоукы рхы иадырхәоит, иушьыр иҟамло ашәҟәы ҟаԥшь иану, Красная книга зызҳәо, уигьы ныҟало ыҟоуп. Ари рызегьы, нас, ҳара ҳамчала, рызегьы агәаҭара, аилкаара ҳамч зықәхо ҟаҳҵоит ҳаргьы, уи ҳаргьы иҳацхраауа аотделқәа рацәоуп. Абыс ихынӡаҳалшо ала иаанкыларазы ҳашьҭоуп, ҳаҿуп. Ашәарыцара иадҳәалоу апроблемақәа ируакуп ашәҟәы ҟаԥшь иану аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи аныршьуа ахҭысқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абри аҩыза хҭыск ҳаҳауеит. Ашәарыцацәа ашьха иахьыҟаз абыншацә иаихсын, иршьит. Абри аҩыза ахҭыс ҳаҳаит, убри, нас, аҩныҵҟатәи аусбарҭа, амилициа ҳәа изышьҭоу убарҭ рҿы иҟоуп аматериалқәа. Дара иҟазҵазгьы рыԥшаазар акәхап. Иара убри иршьыз ҳәа иҟоу ауаҩԥсы зхатәы ԥарала, зхатәы џьабаала иааганы абна илеиҵаз, иҿы иаԥҳа иҟазҵаз убри иааигаз ауп ҳәоуп ирҳәо ишҳаҳауа. Аҷкәынцәа хәыҷык иццакуа, машәырла абри абыншацә иршьыз ҳазҿугьы, иҳаҳауагьы, убригьы машәырла ирзеилымкаакәа иршьызар ҟалоит, иҷкәынцәоуп макьана, нас, уажәы еилыркаазар, ҳаԥхьаҟа убри аҩыза ахҭыс ҟамло, абри ишыхьчатәу, иара абыншацә даара ахыԥхьаӡара маҷхеит, ауаҩԥсы ихатә ԥарала иааганы абна илеиҵаз иҿы иаԥҳа абри уеихсны иушьыр, убри иашам, иҟалом. Аԥсны аҳәырԥсарақәа рҟны ашәарыцара азин ыҟаӡам. Уаҟа ахылаԥшыҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха ус шакәугьы аилагарақәа ҟалалоит. Ашәарыцара аԥҟарақәа еилазгаз рахьырхәразы ахараԥса рыдырҵоит, аха уи ахәқәа маҷуп. Хымԥада, нас, ахараԥсара ахә маҷуп. Ари ахә анмаҷхалакгьы, ари сырбаргьы, материалк рҩыргьы ахә ишԥасымшәеи ҳәа иазнеиуагьы рацәаҩызар акәхап. Аиааи, ахә. 3000 ахьыҟоу ыҟоуп, нас ари имаҷуп, ари ахәаԥшра аҭахуп, иҵегьы ахараԥсара иҵегьы иазырҳатәуп, иазнеитәуп, нас уи, аха убри ахараԥса иқәшәара аамышьҭахьгьы, иара иишьыз аԥстәума, ԥсаатәума, абри аԥхасҭа аԥсабара иазиуз, убри ахә еиҳа, хымԥада, 10, 15, 20 рҟынӡа еиҳагьы ирацәахоит. Ашьха ацаны аара иахьа имариаӡам. Дара аилагара ҟазҵо зны-зынла еиҳа еибыҭоуп, техникалоума, бџьарлоума, маҭәаралоума, зегьы рыла еиҳа еибыҭоуп ҳара аусзуҩцәа ҳаҵкьыс. Ҳазланыҟәо, ҳазлацо, ҳазлаауо, амашьына ихыблагьы ашьха иӡом, зегь зааӡом, амашьына ӷәӷәақәа ҳҭахуп. Убри аганахьала хәыҷык ҳаиҵахоуп. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы еиқәнаршәеит Аԥсны ашәҟәы аԥшьа ианыло аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рсиа, хара имгакәа урҭ жәлар реизараҟны ирыдыркылароуп. Русураҟны уи асиа иазхьаԥшуеит. Ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара зыҟалом ашьхаҟны ашәарах аныҟамла, ашәаԥыџьаԥ шәаԥыџьаԥым аԥсаатә рыда. Убри аҟнытә ҳаԥсабара аиқәырхаразы иаԥыхтәуп аԥсқьарра, иаарԥштәуп жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашәарыцараҟны иаадырԥшыз ачҳара, аамысҭашәара, аԥсабарахь абзиабара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа, Аԥсны Гал араион аҿы иҟоу афымца станциа маҷқәа, перепадные ГЭС ҳәа захьӡу, аиҭашьақәыргылара Қырҭтәыла иазыхиоуп ҳәа. Ҳара ҭелла ҳаҽримаҳдеит Егрытәи агидрофымца станциа адиректор Леван Мибониа. Иара перепадные ГЭС-қәа ақырҭқәа иҭашьақәдыргылоит ҳәа иҟоу ацәажәара ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит. Восстановление перепадных ГЭС 2, 3, 4 рассматривался с нашей стороны. Это было в 2015 году. Но тогда потребление в Абхазии было почти в два раза меньше, чем сегодня. Сегодня грузинская сторона в лице экономики, Министерства финансов считает, что это невыгодная инвестиция, и поэтому на этом этапе сейчас восстановление этих ГЭС не рассматривается. Они предпочитают вкладывать деньги в других проектах на территории Грузии. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аҳәынҭқарратә камертә оркестр аҿы акыр шықәса аус зухьаз, раԥхьатәи аԥсуа афагот арҳәаҩы Аристон Џьениа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 90 шықәса. Иара аԥсуа культура иазынижьит хәы змаӡам аҟазара шьҭа. Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭа иалҵыз Аристон Џьениа дхәыҷы аахыс аҟазара дазҿлымҳан, амузыка бзиа ибон. Ашкол даналга ашьҭахь арра амаҵзура дахысит Красноиарск. Анаҩс 60-тәи ашықәсқәа рзы иара дҭалоит авокал азанааҭ ала Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Иара убраҟа аус зуаз адирижиор Лев Џьергениа даликаауеит аҟыбаҩ злаз аҵаҩы. Иагьиҭаххоит Аристон Константин-иԥа амузыкатә инструмент афагот азанааҭ ала иациҵарц иҵара. Усҟантәи аамҭазы ари аинструмент азырҳәоз Аԥсны дыҟаӡамызт, уи даара акрызҵазкуаз акы акәын инеизакны оркестр азы. В тот момент формировали симфонический оркестр и нуждались в музыкантах. Папа ездил к педагогам в Сочи, там набирался опыта. Потом он поступил в Тбилисскую государственную консерваторию, он её там окончил и приехал, и 40 с небольшим лет он проработал в оркестре. 1998 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә асимфониатә оркестр камертә оркестрны иҟарҵоит. Уаҟа Аристон Џьениа аус иуан иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа. Шьҭа днарзымхәмаруа даныҟазгьы убрахь дцон, дрыдтәалан, нас ԥшьшьала амашьына аруль изымкуа даныҟала дааҟәыҵтәоуп. Егьыс иԥсҭазаара уи ара амузыка акәын. Ихәыҷгьы убас акәын, ихьахәлаанӡа абра дыргыланы, лскрипка аҳәара, арҵаҩцәа рахь, ана, уаҳа ԥсҭазаара иара изыҳәа иҟаӡамызт. Музыка, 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 ҳаҩны инеиуан, уаха аӡәыс иԥырхагахарыма, ҳлымҳақәа кыдҵан ҳӡырҩуеит, ҳԥырхагаӡам, аԥсуа хәмаруала рҳәон, апианиноаҿгьы цәгьала бзиа ибон ахәмарра. Аристон Џьениа инапы злакыз аус ахь имаз абзиабара ҳәаа амамызт, илаз аҟазара рымидарц иҭахын изызҳауаз аҿар. Иара Аҟәа ашколқәа рҿы афагот дырҵаразы ахәыҷқәа алеиԥшаауан. Аус иуан Аҟәатәи аԥшьбатәи амузыкатә школ аҟны. Еснагь иқьиаз, ахаан зыбжьы рдуны имцәажәоз, иҵаҩцәа иӡбахә анырҳәо, рхы-рҿы ианубаалоит аԥхарра, иара иахь ирымаз апатуқәҵара. Аристон Кәасҭа-иԥа, даҽакала Константин-иԥа Џьениа, сара рҵаҩыс дсыман аамҭала Аҟәатәи ахәыҷтәы аԥшьбатәи амузыкатә школ аҿы аҵара анысҵоз, афагот ҳәа иҟаз азанааҭ ала аҵара ҳирҵон. Уигьы шыҟалаз убас ауп, аибашьра ашьҭахь иара, ижәдыруазар акәхап, аинструментгьы иҟаз, ирымаз аибашьраан ибжьаӡит зегьы, акызаҵәык машәыршәа еиқәханы иҟан, убри аинструмент аниԥшаа ашьҭахь, иӡбеит абри афагот аганахьала аԥсуа хәыҷқәа аҿар азыҟаиҵаларц. Нас дныҟәон иара ашколқәа рахьы, убысҟан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыҳәан днеит ахәбатәи ашкол аҿы, Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҿы аҵара ахьысҵоз. Иҳаман аицәажәара, иаҳзеиҭеиҳәеит аинструмент закәу ҵакыс иамоу. 7 шықәса Аристон Џьениа рҵаҩыс дсыман. Уи аамҭа иалагӡаны акыр ҳаизааигәахеит, иҳәоит Алхас Чхамалиа. Аҵара анаҩсангьы убасҟак ҳаизааигәахеит, ҭаацәак еиԥш сара рыҷкәын, мамзаргьы рмоҭа сакәызшәа, иара иԥшәма ԥҳәыс Гәлиа Рҟәыџьԥҳа лоума, рыҩны еснагь ҳнарыԥхьон, ҳарҭ ахәыҷқәа, ҳафатә ҟарҵон, зҳәаз еиԥш, даара иааигәаны даҳзыҟан иара раԥхьаӡа иргыланы. Аристон Константин-иԥа сгәалашәараҿы даанхоит наунагӡа даараӡа иҟәыӷаз, даараӡа аԥсуара ныҟәызгоз, Аԥсынра хьаас измаз, аԥсуа жәлар рызҵаарақәа, аԥсуа бызшәа азҵаароума, еснагь аҽазыҟаҵарақәа раамышьҭахь даналамцәажәоз аамҭак ыҟаӡамызт, игәы иҵхоз апроблемақәа рацәан, иара убри амузыка аганахьалагьы уаҟагьы апроблемақәа ыҟан, иара аинструмент ахаҭа акы заҵәык акәын иҟаз, убри иахҟьазаргьы ҟалап, ашьҭахь иацызҵашаз ҳәа аҿар зыҟамлеит, инструмент ахьыҟамыз иахҟьаны. Аристон Џьениа иҭаацәараҿы илызҳаит иԥҳа Алиса, ирызҳауеит имаҭацәа ҩыџьа. Алиса лаб иеиԥш ларгьы амузыка дадҳәалоуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капеллаҿы солистс дыҟоуп. Лаб илзышьҭеиҵаз уасхырхеит аҟазара мҩаданыларазы. Моё детство, ну, в принципе, началось с того, что папа водил меня на репетиции в филармонию. Он работал в Государственном симфоническом оркестре, и вот все эти репетиции я наблюдала, как наши музыканты играли на разных инструментах. А тут я проявила интерес к скрипке. И тут папа поддержал меня и отдал лучшим музыкантам, лучшим скрипачам. Ну, вот я ходила, занималась. Правда, во время войны, конечно же, наши инструменты все были уничтожены, украдены, и поэтому как-то не получилось дальше продолжить этот путь. Но всё равно вот на сегодняшний день я в музыку вернулась, и каждый раз, каждый выход на сцену я в зале глазами ищу своего папу, потому что я знаю, что он оттуда наблюдает за успехами, за выступлениями. Я думаю, его душа радуется. Аристон Џьениа аоркестр аҿы иусура инаҷыданы анотақәа рбиблиотека деиҳабын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь уи абиблиотека аха ӷәӷәа иуит. Аристон Константин-иԥа абиблиотека ҿыц аизгара акыр аџьабаа адибалахьан. Убраҟа цыра-цырала ҿыц аиқәыршәараҿы дицхраауан иԥҳа Алисагьы. Иара убас Аристон иҭаацәа ирылшеит иара иаирҳәоз афагот аиқәырхара. Уи 50 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Иуҳәар ҟалоит, абиԥарала еимдо иаарго ҭынхоуп ҳәа. Даара хьаас иман абри иара иус иацызҵо аӡәы дахьыҟамыз. Дгәаҟуан, аҵаҩцәа бзиақәагьы иман, аиаша азыҳәан, аха аибашьра ашьҭахь еиԥнарҟьеит, изладырҳәо аинструмент рымаӡамызт азыҳәан, икарыжьит, ухатәгьы аҩны иумазароуп, иаархәартә иҟамызт. Егьыс даара бзиа ибон дызҿыз, зегьы баргьы азыӡырҩра ахьбылоу акыр иаԥсоуп иҳәон, сара арҵаҩратә институт салган сыҟан, иара амузыка бзиа ибон, ахәыҷы уи ԥсҭазаарас ҳаҩнаҿы иҟаз иара амузыка акәын, саргьы убас исылааӡазшәа схы збоит, бжьы ансаҳауа сгәы иаахәоит. Уара, сара амузыка сазааигәам анысҳәозгьы ыҟан, абахьа сзыӡырҩуа убри сара сзы акыр иаԥсоуп, стәан аоркестр аҿы ус сааҭла ианцоз срыдтәалан сазыӡырҩуан, саргьы убри аҩбатәи занааҭ сымоушәа аҟынӡа иахьа хәлаанӡа ҳаицын. Аристон Џьениа амузыка иԥсҭазааран, аха убри инаваргыланы аԥсҭазаараҿы дгәыла бзиан, аиҩызара пату изақәын. Даара аԥсуара злаз, аԥсуа интеллигенцәа, значит, рыгәҭа игылаз, Иара имырӡӡакәа иааигон абри аԥсуа музыка дахьыхәмаруаз аинструмент, уи иара идагьы аӡәгьы дыхәмаруеит ҳәагьы саҳаӡам, аха иахьагьы имырӡӡакәа убри ааигеит. Агәылара, аиашьара, значит, зегь раԥхьа дгылан. Аԥсуара азыҳәаны дықәԥон ианагь. Аԥсуа интеллигенциа, нас, абас рыгәҭа игылаз ҳәа ҳазхәаԥшуаз аӡә иакәын. Абра агәылара, азлара, значит, акы дагымызт, зегь раԥхьа дгылан. Алифт уҭалозаргьы, џьара уаҩ иубома, дхырхәан мацара абас аԥсшәа иҳәон. Аԥсуара илан Каамиҭ, нас, ҵахьаанаӡаз аԥсуа ҩнарҭа. Раԥхьатәи аԥсуа фагот-арҳәаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аристон Џьениа ргәалашәараҿы даанхоит дыздыруаз зегьы. Иара аԥсуа культураҿ ашьҭа бзиа нижьит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ашықәс ҿыцызтәи аԥсҭаӡ дыргылеит. Аҳҭнықалақь акультура аҟәша еиҿнакааит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи еиуеиԥшым ахәыҷтәы коллективқәеи злахәыз агәырӷьаратә концерт. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ашықәс ҿыц ааигәахоит. Аҳҭнықалақь Ахадара ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзыԥҵаразы ахақәиҭра ашҭа дырԥшӡеит. Ашықәс ҿыц асимвол аԥсҭаӡ ҵла аадыртит. Ахақәиҭра ашҭа зегьы еилаарцыруа хәмаргала иҩычоуп. Жәаҳәарада аныҳәатә гәалаҟазаара аиуразы арахь иаауеит аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи. Аԥсҭаӡ ҵла иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит, инеиааиуеит, рыԥсы ршьоит. Еиҳаракгьы ари аҭыԥ бзиа ирбоит ахәыҷқәа. Вот и наступила снежная пора. В этот вечер зимний каждый ждёт добра. Аҟәа Ахадара акультуратә усбарҭа аԥсҭаӡ хадаҟны есыҽны еиҿнакаауеит еиуеиԥшым агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа. Убас аԥсҭаӡ хада аартра аҽны имҩаԥысит акәашаратәи ашәаҳәаратәи гәыԥқәеи аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи злахәыз агәырӷьаратә концерт. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аҳҭнықалақь ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц. Ҳаҭыр зқәу Аҟәа иқәынхо ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу асасцәа, сара Аҟәа Ахадара ахьӡала, сара сыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа ашықәс ҿыц. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аҭынчра, аҭынчра ҟалааит зегь раԥхьаӡа. Ахақәиҭра ашҭахь инеиз ауааԥсыра ишәаҳәо, икәашо, агәалаҟазаара бзиа рыманы зегьы адныҳәаларақәа еимырдон. Абасала, ашықәс ҿыц алагамҭазы агәалаҟазаара бзиа заурц зҭаху зегьы аԥсҭаӡ хада ашҟа иаауеит, хымԥада уи аныҳәа иазааигәанатәуеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара асабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.